Kabla rasaka ravulishia libakia lijao, namtrie zi j'aime ha wengi, ile muruve libari la hombani za nyumeni. Mfanye abonnement, neka mjawavia, msinye ne nkangele ile ijao isimvire. Mama, wakati ungia. Haraka, haraka. We, ale, ale. Narienshi hali ya Mungu ardjangia. Ripare hayi. Hamu ya Mungu na nguvu kaivundzi. Narienshi hali ya Mungu ardjangia. Rienshi hawe. Ayubu ayamurisha, Isa yangiha. Narienshi hali ya Mungu ardjangia. Hadisi yangiwa na Takidine Subira. Djeri nakwendra tasipara amba mshe wangu asimfanyia wana makimaki. Be amba muntru de ule. Hey, suku ya vili ritsoheledzanao. Wallahi billahi tallahi, tsisidisa suala. Shitswa, sha. Ai! Merde! Tsatsa shina na msika tsina fete shi usuru ya mshe. Ai, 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 ai. Nentso shinda, antie madisa nerve. Ai, ya, ya. Zahangu mwema. Nende nantsi. Boy tatsi mwema, wa mwema rana wa tatsi mzidi mbali. Shefu avururu gari aende tsahe, Ibnu aelewa amba suku atsoparuhana udagoni hantru vale kavwasi ubeshi. Be atajeje ne asivendza. Sultani. Sultani. O deni. De wami Ibunu. Ulaka mwazini, sabu salimine bonera. Buwa urenge lijimbi rohotse, neni hutole Alfu Leila. Nimba serviette. Ewa oje. Nimba serviette nibange be nkini silipu limenyi hapiga. Hey, afore neni, ngiyo shonu, uniko mari mdjifumo. Mwananyangu, tsilawa bazari, tsakopara gari. Tsene tsisiya katikati na valole de patron. Adzina maojo de yakabaki unshinda. Be suruali la jean, unu mnyomwe mwakia. Ufanya jeje? Tsafanya rien. Mungu danivukisha. Yedele nahambiayo. Amba wevinga shetwani hazini, zibaraka tsotrawa, tso zinagisi. Na wavora, ntoko isisha. Hey, wawe, wawo steha. Tselewa amba djeti le patron tsena leo, tsoka tsina sa. Mana, waida nivukisha. Ibunu, ta sérieux. Neko simvulishia mwafadi shefu waho, akendoloni. Sultan, wami naka shefu akubali hudungamana na wami, wasi karisindra hedza beramu. Na mtru apore dzia zina, beramu dedeni. Hewa Sultan, ni mana ntsi kusila ntrongo zo waziheledza tu. Doka nswambe secret lo vani. Patron Ismail asibiana na Linda. Haumtria twama amba atsoenda ana mlole. Vavo Linda asitsaha amba ashika afungulwa. Pare apare nafasi yahe, suhambia. Mana asijua amba neka akasikwa na halati, Papa Noé katsomlolia ata suku, kala katsomlisha. Neka halati, ashika matsana kamwe. Mana ena zaidi ya mwaha nifanyo hazi na waye, wala kapara mwambia mtru mme wahe. Zizo kweli. Be, djelwa kula tso shetwani, Mwezi Mungu atsumwafadhwini. Be, vwa ingia fikira za zina bavuni vavo, unu usi do mdungano, uzono leo. Basi nifanye jeje na shefu asinjivia, waye tsena maore kasi mdzitro. Mungu narapwe na. Oui, madame, chérie. Ujua mana wasi kari mvendzeni wa djeni. Attention, wasi wa djeni. Iyo hanyoni be karatasi de irongowao. Rongowa de ntrongo be tsako jani ufungie ne unsomese siasa ya Komori kuiji. Mana kari mvendzeni, wanyu mwarifungia, kamurivenulia zikwelu za shifubani hanyu. Jeje. Wanyu kamuka clair sho mtsahao. Basi wawe ka clair, unieledze. Wanyu mahaba yanyu ya karatasi. Tsaelewa, tsaelewa taraba. Wanyu mahaba yanyu ya karatasi. Wanyu giladza tindi. Ata vale mwapara karatasi uka wapeu wala kamkia. Zilo djana wanyu, mana tsikia amba mwefanya mtru karatasi, lazimu muke djarada ya Mungu. Iyo mwekubali, de ifanywe, iyo mweharaya vavo haramu. Baisha msafu ni halali, vavo ritsorongoa mbaje. Iyo de yastahiki. Mana wanyu Wandzuwani, wanyu na nkalizi. Halini, halini, ne tasawari neka kwalola, ne urumidza. Raha tsalola, wala tsitsojua narumidza, vanendra ata nahujua. Binti Vita wangu. Basi vavo, nitsoufanyie karatasi, be dala hulola hanyu. Sabu ntsojua nivelehe, mepara mwana shintru. Utsojua uveleshedze mayaho, wananyaho, tsina nizijue. Kavwasi taabu. Samba unu mtru alio na mtru mshe Ndzuwani na wana saba. Watsanu wantru mama na wararu wantru baba. Tsena wantru mama de watiti. Samba. Oui, madame. Lazima nushike Ndzuwani, ufanye karatasi zaho, nuhurenge ha ndzia za halali. Madzabe rishima yaho tsiani vanu. Samba ashuku Ndzuwani adzama harumwa suku 15, ha hufanya makaratasi yahe, amba ata mtru mshe wahe Amina neka mjua. Mana kila suku Binti Vita wayo muhira. Na vavo ahika bavuni habwe na Amina. Asiwona amba katsopara nafasi ahadisi na mtru mshe wa Shimaore, mana arongoa amba kalola Ndzuwani. Allô, vavo wavi mwa? Vani tsa vavo hada. O mana ntrini kwaparo kadingi. Ah, zindri. Ikile na uhira, nupara harimwa dago langi. Afe ntrini mwa? Usijua amba mtredja hunu, wewe nwana uri avingi umuliki wa Sulemana. Basi utsakana uva marikeza mhononi. Ukwani mbatro chérie. Mandri nukusendala na wadjima zaho. Nisendra meso be, nakotsa nifanyira buzi zikaratasi zangu zike tayari. Basi endra hanyu, mana nisani mkie mayaho, na Amina mwamwangu. Amina apashia, Amina ule apashia endre Ngazidja. Be ntsova mwananyangu wangina ata Mdjida. O natsokiri. Ça ouais gentil. Ah, la la. Mvua tsena tsena, welewa, ya imnungu mtru hunu tamtu kasina nafasi. Mvua tsiani dia mnungu mtru paro nuna hada huntsi. Suku ya vili Samba awaswili Dzindri ha mtru mshe wahe. Mana lazimwani suku ya vili apashie ha visa aregee Maore. Papa aja, papa aja, papa. Mama, papa aja. Kamwende hoho, banyu alio Maore atsusubutu uja vani bila asinilage. Ah, na papa mzuri. Ah, bébé Elmas, ça va, wafeti? Chérie, kodza unihone. Ah, wanyao chéri, atahulaga. Basi mana ntrini wafanya halini? Mtru na hahe kalaga. Wanyawe, basha ushapishe ntrini, ata tsapara habari tsoko yontsi. Tsivashiwa vo jana, be lazimani nirege Maore meso, kamngwavendzi. Mme wangu, watsupara iroho iyo. Rangu imida karaonana, wana kawahona. Ikamba usijaliu upashe kamwe meso. Tsi mtru ne ifamiyi yahe. Dia maesha chérie, deni yazunguhao. Neka usizunguha maesha, yo yaho ne ahali yaho. Basi kentsi ivo waja, rijivue nga iroho. Wanyo chéri, kufanya ta mfumo mkana baraka. Asizia mfumo jeje, no unu mtru atriliwa ne visa yahe kamwe. Mme wangu, umuvendza, tsikali ya radi, usirege tsena Maore. Ntsofa hamu chéri, ntsofa wami. Chérie, nisendra basi, na iye wana madeni wangu oho, nije zangu basi. Musipashia havi basi? Wani. Una visa? Non, non, tsi Wani, tsi de aéroport, tsi de aéroport. Mme wangu, sabu kwafungia Maore. Nsuna wadzao mzuri, kusina ningo za ulozi. Wa mdzao mzuri swafi. Non, chérie, tsafungia sa. Be yani mavule. Yani mavule josho. Usila mavule, au ba midzi wa mwavule. Bako, wo wana mavule wa samedi na dimanche, uka barende hule, na wanyambo oho, sina nanga tsi mwashite ku, elewa. Mme wangu, nalidze fete noyelewe. Usipashia Wani jeje, na ho kavula wakasakasa, be avion. Tsiso faraha. Amina kavitsa ukuwarahara na mtrumme wahe Samba, mana kaelewa msafara kauzidi ha unu. Baanda ya mezi kawaonana. Bwana Samba aregea Maore suku ya vili amlishia bweni ulezi wa weke. Na wakati unu bweni binti Vita alawa préfecture de humzungushia mwenye ya makartasi. Ah, badi ntrongo zini za ndzitru bako. Samba, sona juwa linikiyao, hauzungushia do mtrumme wangu, na imarki yangu niurumishiao. Yangalie feti matsoni yaho uione. Nisizona, nisizona bweni mzuri sa, wanyawe, binti Vita. Basi, surengeledza vanu, ata meso nikembo wadjima zahu, watsaha ulole hanyu Ndzuwani. Djeli tsaka na ulola, de natsowakia, tsende tsilola. Be pvo na ulola, vanu kamwe, wana tu, de utsa tu de wana wabaki vanu. Kayahoma Samba asikia mtru wa shimdjini hawo ahodisa. Hodi, hodi. Samba ayeuha alawa de mwendze. Wakati akia made Ali na waye mtru mlaguzi. Ah, Samba, je bwana harusi. Hewo, hewo, hewo. Basi mnena wenesa hunu. Wantru wahudjuwa ndo wanambia. Ndago pia la ntru. Ne usidzama? Tsisidzama. Ndo usidjuwa amba ini ndolo mpia. Lazima ani nidzise zo sokiri una nka sokiri bo. Diwani mudjivingi kamwe msisha hunu, amba je msifikiri mba tsilawa dzindri. Vavo basi wadjima zangu pia lazima wadje hunu. Ça va pas, non? Wami tsisina ntrongo nyengi. Tsikia mba ko ushuku Ndzuwani, de nakutsaha nidjuwe mba madamu afanya djedje, pvo ilio mba adjirani na mtrumshe waho. He, he. Shh. Tsingilia hule. He, arongoa rongo zaho ko, tsingilia hule. Safari wanu dje. He, Samba, wami tsisohelwa sa. Introngo ntrini mwa? He, afa wo ngugura to ntsingeleza hunu dje. Wantru mama na wivu. Mtrumshe wangu aikia tu. Mtrumshe wangu wa Ndzuwani waparwa na dzina. Weko rikadzu. Basi mwaidja vani usipare dzina mba tatsilola au ta, ta. Wasi tono ngona ntrongo tsokwetsi. Basi vavo tsihulishi, mana vavo usidjwandrisa hulolwa. Masikini de ulezi wa ulisha Ndzuwani ne ahali yaho. Non, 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 non. Excusez-moi, badi vavo tsisokubali mtrumshe wa Shimaore antawalia. Samba, Samba Diallo. Ne ahutawalia kamwe. Afa intrini umfanyie vani? Tsidja haho karisinga rahadisi be. Samba? Kwaheri, kwaheri be madame Swani. Madame wa mwenye. Chéri Samba. Oui, chéri. Kungia na mdjeni. Karibu mwenye. Non, kavasta madame, c'est bon, c'est bon, ça va. Karibu mwenye. Be tsi ndzuzuri wanyu hadisi pengeleni. C'est bon. Una kunambia na ntrongo washashi tu be madzari maliza. He, he, enda mwenye, enda dzaho. Enda, enda, enda be wo madzo mbabufu na ngwali hanyu shio shinda. Haya. Madame, msingia mara moja mrabani. E Samba, mana ntrini kila vanu wendao uvingo telefoni? Kavwasita na ntrongo. Ah, tsiyo, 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 merci mane. Vwa ntrongo ntro, mana asiri ya djotsaha madamu wahe amuhiri. Mana ini de numéro akomuhira. Neka kavwasi ntrongo, basi yensila tabuni vavo nongie mrabani. Kavwasita. Bismillahi rahmani rahim. De halo zakangiwa. Lera zini bwana Amina ahiri hutsaha adjuwe amba mtrumme wahe awaswili fetre. Allô? Ni wami mama Almas. Nisupulikia. Usinambie hupulikia. Mbe mme wangu itelefoni. Owe djedje na waye mwa. Na wawe djedje na waye. Lera zijao de ritsodunga umpwenye na mrombo wa mwananya ya wantrashe waili washe wanyao. Mwana natolwa ndziani lera zadunga, be mkini ata zinyezi za Telecom na i SFR zitsoririntra na hudidima. Icom. Icom. Muvulishia. Muvulishia. Narienshi hali ya Mungu aridjaanlia. Ripare hayi. Kamu ya Mungu na nguvu. Muvulishia. Muvulishia. Narienshi hali ya Mungu aridjaanlia. Narienshi hawe. Uvulishia. Narienshi hali ya Mungu aridjaanlia. Hadisi yangiwa na Takidine Subira. Watukufu, neka msijivwa ni hadisi na mtie ze j'aime ha ufumbatu. Yidi tsorvo libari ya humweleshani ntrongo nzuzuri. Mdjabone zanyu wanyu ya mafani wa via, musinye na mwankengele wa mhashirisho, ile zilada zisimvire. Wala musidale huripartager ha wengi ha wandzani wanyu.